Lamsogo khajani takhuk tei bukhuk songno, phaidi chwng Elembak Kwtharni kok tangsa tangnwi khwnalainai. Mathai sima kothoma kahamni 24ni 29ni simi 31 jora. Oro kok bokhorok swijak tongo, borokni sajla phainani kok. Phaidi chwng khwnalainai. Aphuruni a digi-sigi phaikheno sal mwnak anw, tal tei chwng glak, nokhani athukrirok klai anw, nokha gwnangwi jangrijak anw. Aphuru khe borokni sajla phaina nai tongkha hwnwi nokhao sijak anw. Aphuru swngcharni bebak bosong kaplai anw. Borokni sajlano nokhani chumuio khe kwplai wngwi belai chwngsacha khe phaima nuk anw. Totro kotor sotonwi pung anw, hakhe bo bini suarirokno haktorni babai bwrwio rohor anw. Borok bini chongjak bororokno haktorni yaphang buchukni thum phai anw. Kaitorni Elembak Kwthar khwnamani joto khwnai tongnai takhuk tei bukhuk songno Kaitor hamari kupulung khe rithung. Amen.